Be, di arang tambal nimo. Papalit nimo ang tambal sa kalibanga. Salamat. Lain hindi akong paminaw. Ano man nga? Tambal sa kalibanga nga. Tamis-tamis man. Pait-pait man tong para sa kalibanga. Anong tamis-tamis man eh? Murag di man guro ni tambal sa kalibanga imong natag sa kuha. Wala na ara pa putoy gipapalit si Dudoy nga purga. Nalawa do kuno nagtarong do diha ah. Dili dako mangkod ni. Na, imong nainom purgas baboy. Pagkatuntong maay na ina akong pagkainom. Be, di arang tambal nimo. Papalit nimo ang tambal sa kalibanga. Salamat. Lain hindi akong paminaw. Ano man nga? Tambal sa kalibanga nga. Tamis-tamis man. Pait-pait man tong para sa kalibanga. Anong tamis-tamis man eh? Murag di man guro ni tambal sa kalibanga imong natag sa kuha. Wala na ara pa putoy gipapalit si Dudoy nga purga. Nalawa do kuno nagtarong do diha ah. Dili dako mangkod ni. Na, imong nainom purgas baboy. Pagkatuntong maay na ina akong pagkainom.